Lakha 26 Duarbagori constituency keparlo Kohora Jilangso pen Hemai Lekthe arong along kedamtang Phaikuni niphai 29 aningve nampi a-ingna rong arlo kilo dampak ajok rong asor methang abiri bithung along cho-e chosom ason amo panahok tekang-et. Lasonsi Dolamara Range angkang Kohora Jilangso pen Hemai Lekthe arong along ingnam a-ingnar keto dampak ajok rat kacho-e chosom ason amo kepanahok tekang-et anpinlo. Bangso ahut Forest Rest House apaisong sitame nahokdunlo. Bangso ahavar along ingnam a-ingnar kilo dam pen ason ason kapanahokpi tekangver titi ajok rong arat atum abangke kaike amat mek jangjesi cheroktok pensi dothak nangver anpinlo. Halapu biri bithung kache-e chosom ason amo lasonsi lothe kove pen danglok parok jangphong, kove arong, chek arong lapen hidi asok haihui an sitame panahok tekang-etlo. Kedamtang hithi roi along aphrang sitame forest saikhi mate ingnam raikom atum aphan sitame birta kepitang dolo. Bonta ingnam raikom atum aphan theklok lelang pusi rat atum pen ningjepon. Lasi non prapjin pen labangso amarat api mate ingnar aphan rong pen paheloving kephlungji aphan forest lapen wildlife atum aphan kachiningrilo puta pherangke athengno ningjepon. News report, Karbi Anglong Live.